kejadian antara eskavator 005 sama PSB Purworejo 010. Nah, ini insiden eskavator menaiki kabin DP Hino. Faktor tanpa disengaja nih Mas Bro. Apa pula suara nih? Lalu sebelah situ deh. Ini operator Reksa. Ini driver PSB 010. Ini sudah damai tanpa disengaja Mas Bro. Investigasi insiden antara eskavator. Ini dia Reksa 005. Nah, luas ya. Luas. Masih ada kayak gitu. Situ. Ya. Ah? Ya. Oh, ini aku menjerak. Jarang nih. Dindingnya ke foto, baru kasih cuma Bakat saya. melibat ini. Wih, kaca-kacanya. Kaca. Kaca pecahnya bawah. Udah luas ini. Kenapa bisa sampai mepet betul kayak ini?